So, hari ini kita akan belajar tentang cut the rope game style. So, di sini untuk membuka game software Anda, kamu perlu pergi ke Google and then kamu typekan di sini editor.construct.net. Ini akan membawa kamu ke constructory software lah. Oke, first of all kamu perlu login. Tapi kalau kamu pakai free account pun boleh. Saya ada jelaskan lebih details di dalam video kita di VIP group. So kamu boleh rujuk di sana the overview about this constructory. Sekarang ni saya akan ajar straight to the point. Cara-cara nak buat cut the rope lah, okay, untuk jimat masa. So, pertama sekali adalah kita pergi ke new project sebab kita akan membuat project baru. So, namanya adalah kita set kepada cut the rope. Maybe this one is demo. So, ini saya just lekatkan sahaja gambar. Actually, boleh juga spacing. Choose preset SD landscape 16:9 dan biarkan viewport size kepada ini. Orientation landscape pun macam ni lah dan tekan create sahaja. Okey, kemudian kamu akan berada di dalam dashboard constructory. So kamu boleh tekan di keyboard kamu, tekan control dan scroll mouse kamu untuk bagi dia zoom in, zoom out lah. Okey. And then first of all kita perlu setkan size ini dahulu. Kita punya size ni tidak, kita mau viewport screen saja. So caranya adalah klik gambar layout ni and then bahagian properties layout kita tukarkan size-nya kepada 854 darab 480 lah. Okay, so ini adalah size viewport screen kita. So kemudian kita akan masukkan background. So ini kosong. So di dalam nota Alpha Graphic beginner class tu saya ada sediakan aset. Kamu boleh download ini di dalam Facebook kita ya. Kamu boleh download game aset ni untuk try out. So cara-cara nak login, maksud saya bukan login, upload gambar ke dalam constructory, just drag and drop sajalah, senang saja. Just ini kita boleh drag and drop masuk begini. So kalau terlalu besar kita kecilkan sajalah, resetkan size saja. Seperti ini susun dia. Alright. And then kita akan tambahkan lagi, kita buka folder, kecilkan folder kita and then drag lagi, masukkan. Terlalu besar kita setkan size lagi. Kecilkannya sahaja. Okay. And then kita akan buat lagi, masukkan maybe clouds. So background ni actually kita boleh kasih bagi dia layer by layer lah. Okay, so ini saja cara-cara through free account lah. Okay, so ini background and then maybe saya akan tambah ground lagi. So saya akan buka lagi folder ni dan saya ambil layer ground, drag and drop sahaja. Terlalu besar kita kecilkan sahaja macam ni. Bagi dia sesuai dengan size lah. Kita maybe boleh crop juga, double click gambar ni seperti ini. Kamu boleh tekan crop, this one, crop supaya gambarnya adalah ini sahaja pun boleh juga. So maybe saya akan letak kat sini. Next kita test play dulu. Kita tengok keadaan background kita yang telah kita set. So, bila kamu nampak seperti ini, so, okay lah. Okay, next kita akan tambahkan objek. Cara nak tambahkan objek adalah right click di mana-mana area sini and then tekan insert new object. Pilih sprite. Kita namakan sprite tersebut hanger. Dan tekan insert. Okay. And then kamu akan nampak ada button tambah ni, kamu just klik saja supaya boleh buka animation editor. So untuk masukkan gambar, kamu just pergi ke folder ini, load an image, klik dia and then kita masukkan box, this one. Tekan open. Okay, so itu saja. And then kita X-kan sahaja untuk dia berada sini dan kita boleh setkan size-nya. Okay, kecilkan saja begini and then susun kat sini.
Next, kita akan masukkan lagi another object. Kita just right click, insert new object, dan kita pilih sprite. Sprite ni adalah kita panggil dia untuk objek ataupun karakter lah. Kita akan gunakan sprite sekiranya kamu nak masukkan anything, objek yang kamu nak dia ada fungsi, behavior. Okay, so kita namakan sprite kita adalah rope1, tali 1. Sebab sekarang ni kita tengah buat cut the rope kan. So first of all kita load an image, tekan ni folder ni, and then kita pilih rope, this one, tali ni, tekan open. Okay, lepas kita ada open, kita akan setkan dahulu image point tersebut. Kamu right click kamu just klik di bahagian origin, cari folder ni, icon ni, klik dia, and then dia akan muncul sebelah section ni. Kamu just tekan right click, add new image point, and then kamu right click kembali, add new image point kedua. So kita perlu ada 2 image point, dan kita klik dahulu image point pertama ni, kamu right click, kita positionkan dia, tekan quick assign, and then tekan top. Okay, so image point tersebut akan berada di atas ni. And then yang image point kedua ni, quick assign, kita akan set to bottom. So satu di atas, satu di bahagian bawah lah. Alright, so itu sahaja untuk kita buat setting untuk kita punya tali, kasih X dia. So caranya adalah simple saja actually buat cut drop ni. Kamu tekan control dalam keyboard kamu, and then drag, kecilkan, bukan control, apa nama dia tu, shift. Okay, kasih kecilkan dia sikit, bagi dia beginilah. Okay, nice. So maybe saya akan pendekkan sedikit like this, and then saya akan susunkan sini. Alright, so second thing adalah kita klik ni gambar rope ni, kita bagi dia angle ke -50. Okay, -50, so that dia seperti inilah. Okay, nanti saya akan tunjuk kenapa kita perlu setkan begini, -50. And then kita akan clonekan rope ini. Kita right click, jangan tekan copy, kita clonekan objek tersebut. So kita clone objek, paste, klik saja macam tu. Right click, kita clone lagi objek type, dan tekan play, tekan klik di mouse. Right click, kita buat sampai 4 rope lah. Okay, clone objek, and then tertekan tu. Okay, so rope ni kamu boleh buat ikut kamu punya kesesuaian lah, berapa panjang yang kamu nak. Okay, so first kita akan setkan dahulu behavior kepada hanger ini. Hanger, klik gambar ni hanger, dan setkan behavior. Sebelum tu saya akan tunjukkan dulu apa yang berlaku sekiranya kamu just letak seperti ini. Bila kamu tekan play, dia just static, sebab kita belum setkan apa-apa behavior tentang game kita. So caranya adalah bila kita klik ni, kita perlu setkan behavior, add new behavior. Untuk case seperti game cut the rope ni, dia selalunya akan kita pakai behavior fizik. Okay, fizik ni macam ada gravity sedikit lah, movement, cara pergerakan macam mana kamu boleh setkan. Dan kamu rope pun kita akan setkan behavior, klik behavior, add new behavior, kita akan setkan fizik juga. Add. Okay, so kita akan buat benda yang sama untuk semua rope. New behavior, fizik, add. X, number 3 lagi, add new behavior, fizik, add. Dan juga this one, add behavior, fizik, add. Okay. Next kita akan tambahkan lagi satu objek di sini, yaitu candy lah. So sama juga, kita akan right click di mana-mana area viewport screen kita, dan tekan insert new object. Scroll ke bawah, cari sprite, dan kita namakan sprite ini sebagai candy.
Candy dan tekan insert. Oke, klik mana-mana and then tekan load image. So di sini kamu boleh pilihlah mana gula-gula yang kamu mau. Saya akan pilih warna kuning, tekan open dan tekan X. And then kalau terlalu besar, tekan shift di keyboard Anda dan resizekan supaya dia nampak kemas lah. Oke, biar dia susun macam ni. And then ini pun kita akan setkan sebagai behavior physics. Add new behavior. Physics, tekan add. Oke, so kita test play. Apa yang akan berlaku? Oke, semua jatuh. So apa yang kita perlu setkan? Hanger ni kita klik. Kita akan setkan fisiknya adalah immovable dan yang lain boleh bergerak. So immovable maksudnya tidak bergerak lah, tetapi dia dalam behavior fisik. Kita tengok balik play. So ini tidak bergerak sebab kita sudah setkan immovable, tetapi tali itu putus dan jatuh sahaja, begitu sahaja. So apa yang kita perlu buat di sanalah kita perlu setkan di event sheet kita macam mana kita nak jadikan ini sebagai game kamu. So pertama sekali adalah kamu perlu tekan add event and then tekan system. So di system kamu perlu setkan on start layout. Pada permulaan layout kamu, apa yang akan berlaku? So yang berlaku adalah kamu add action, kamu tekan hanger. Oke, pertama sekali adalah hanger. Next kita akan joinkan dia, namanya create revolute join, tekan next dan dia akan join pada image point 1 yang kita telah buat tadi. Objek apakah yang dia sambung? Dari hanger pergi rope 1 lah, tekan OK dan tekan done. So bila kita test play, kita cek dulu apa maksudnya. So ini sudah bersambung. Oke, so kita akan buat benda yang sama untuk setiap rope lah. Kita add action. Rope pertama akan revolute join, create revolute join, tekan next. Ini create revolute join, tekan next. Image point 1 objek dia akan bergabung dengan rope kedua dan Oke, rope 1 akan bergabung kepada rope 2. Bila kita tekan play, so dia akan bergabung seperti ini, tetapi belum cukup cantik. Oke, sebab kita perlu setkan kesemuanya dahulu. Oke, sedikit correction. Bahagian hanger ni dia terbalik saja. Actually dia di back, tekan rope 1. Tekan next, create revolute join, tekan next dan dia sepatutnya connect dengan hanger, terbalik ya, done. Oke, rope 1 dia akan connect pergi hanger. And then ini kita akan setkan juga, tekan back, rope 2, tekan next, dia akan bergabung kepada rope 1. Oke, tekan OK dan tekan done. So rope 1 hanger, rope 2 rope 1. So kita test play dahulu. Alright, so barulah dia bergabung dengan cantik. Oke, so kita just copy untuk memudahkan proses. Kita just copy and paste. Di sini kita double klik, back, tukar pergi rope 3, next. Ini kita tukar pergi rope 2. Tekan OK, done. So rope 2, rope 1, rope 3, rope 4. Oke, copy lagi, paste, double click, back. Kita pergi rope 4, tekan next, and then ini kita tukar pergi. So rope 3 lah, tekan OK, tekan done. Rope 4, rope 3, and then another last one adalah add action. Kita pilih candy. Next, create revolute join. Tekan next,
pilih image point 1, klik, dia akan choose rope 4 lah, tekan OK, done. So sekiranya kita sudah set nih, kita boleh tekan play untuk testing. Alright, nice. So kita sudah dapat buat the swinging candy lah. Oke, tapi bagaimana nak buat slashing effect? Oke, untuk buat slice begitu supaya kita boleh potong tali tersebut adalah kita perlu masukkan objek baru. So pergi ke layout 1, kamu right click, insert new object, dan kita akan setkan sprite dan namanya kita setkan slice. Oke, tekan insert. So untuk kita klik saja nih untuk buka animation editor. Untuk slice nih kita just buat sahaja sendiri, kita pakai brush. Oke, maybe kita setkan warna putih sedikit. Kalau terlalu kecil kita resizekan dahulu. Oke, kalau ikut nota 25 lah di sini pixel, tekan OK sahaja. Alright, so saya akan besarkan nih supaya kamu nampak. Kalau dia terlalu besar nih, kita boleh setkan size kita punya brush. Oke, so maybe this one oke sedikit. Saya kasih bagi dia 22. Oke, so sudah, tekan X sahaja. Oke, ini kita bawa ke tepi sahaja. Kemudian kita akan tambahkan satu lagi objek. Right click, insert new object, yaitu kita akan pilih input touch. Oke, dalam game nih kita boleh buat kalau kamu nak setkan untuk boleh buat jadi ada gamepad dalam bentuk keyboard ataupun play dalam pakai mouse pun boleh, tetapi sekarang ini kita boleh pakai touch, yaitu kalau macam main di handphone kita boleh gunakan touch input untuk touch screen lah, play game secara touch screen. Itu maksudnya. Tekan insert so that objek tersebut akan masuk di bahagian project bar kamu. Oke, pergi ke event 1. Now kita akan setkan bagaimana nak buat slice effect kepada game kita. First of all, kita tekan add new event dahulu dan kita setkan apabila slice, ini slice kita, next is on collision with another object, terkena dengan objek lain, yaitu objek pertama yaitu rope 1. Oke, apa akan berlaku adalah sebelum kita setkan nih, kita setkan dahulu add another global variables. Global variables, sorry, bukan global variable. Right click, pilih ini, right click, add another condition. Oke, add another condition di mana touch is in touch. Oke, sedang touching rope tersebut, maksudnya slice sedang touching rope tersebut, apa akan berlaku? So add action, rope 1, tekan next, dia akan remove all join, akan semua join putuslah maksudnya. Oke, so kita buat benda yang sama, right click, copy, and then right click, paste untuk rope kedua. So double click nih, kita tukar pergi rope kedua, tekan OK, dan yang ini pun kita double click, kita X dahulu, right click, replace object, rope number 2. OK, so seperti ini kita akan buat benda yang sama untuk rope ketiga dan keempat lah. Oke, double click, ini number 3, tekan OK, dan ini right click, replace object, rope ketiga. Oke, copy, paste, double click, rope number 4, tekan OK, dan right click, replace object, rope number 4, tekan OK. Next, kita akan tambah lagi event baru. Event ini untuk kita setkan apabila kita touch the rope, everything. Oke, touch. Next adalah kita setkan on any touch, on any, kita typekan sini pun boleh, on any touch start. Oke, any touch start, tekan next. Apa akan berlaku? So first of all kita akan setkan dahulu global variables-nya.
kita klik mana-mana di bagian event sheet ini, right click, add global variables, dan kita setkan slice initial x number 0 equal to 0. Oke, dia akan letak di bagian ini. Then right click, add global variables, kita setkan satu lagi slice initial y, paksi x dan paksi y lah basically-nya. Oke, so barulah kita akan setkan add action. Kita akan setkan add action system, tekan next. Kita akan set value, tekan next. Variables dia adalah slice initial x2, apakah dia. So kita akan setkan dia adalah touch kepada paksi x, tekan enter. Dan kita akan setkan lagi another add action system. Kita akan set value, tekan next. Kita akan pilih variable slice initial y, dan slice initial y ini paksi y kita akan setkan dia touchscreen juga, touchscreen dot y. Oke, dia boleh touch pada paksi y juga, itu maksudnya. So masih lagi berada di sini, kita belum boleh buat testing sebab kita akan set dahulu event kita yang ke-7, add event. Di sini kita akan setkan touch, tekan next, is in touch, sedang touch. Oke, apakah yang mereka sedang touch itu adalah kita add action dia, system, next, dia akan create object, yaitu object slice, oke, yang telah kita setkan tersebut pada layer kosong. Dan kita akan setkan x ni adalah slice initial x global variables kita, dan y slice initial y. Alright, dan tekan dan saja. Oke, ini saya akan bawa ke atas sedikit. Oke, so kalau kamu tengok sini, bila ada sentuhan berlaku, sistem dia akan mengeluarkan objek slice, dan dia akan setkan touch x atau touch y lah. So bila kita tekan play sekarang nih, kamu akan nampak bila kita slice begitu, nampak nih benda nih, dan kita tidak mahu itu berlaku. Kita mau setkan bila dia tarik slice tersebut, dia boleh slice. Oke, so kamu perlu tambah lagi another action, add action, di mana kamu setkan slice tersebut, object slice. Dia akan set width, kita akan setkan dia punya lebar, next, and then di sini kamu ikut nih value dia, di mana kamu setkan distance, enter, buka kurungan, slice x, enter, koma, slice y, initial y, koma, touch, enter, dot x, koma, touch, enter, dot y, tutup kurungan. So dia akan setkan begitu, tekan dan dahulu. So bila kita testing, tekan play, dia memanjang sudah, tetapi masih belum kemas. So kita perlu setkan kekemasannya dahulu. So kita akan tambah lagi another action, add action, di mana kita setkan juga slice, next, set height, ketinggian dia. Tadi lebar kan, sekarang kita buat ketinggian pula. Di sini kita akan setkan self, enter, dot width, enter, apa namanya tuh, bahagi slash 6, bahagi 6. Oke, so dia akan mengeluarkan seperti ini bila kita play. Masih lagi belum kemas. Kita akan tambah lagi add action baru, di mana kita akan setkan slice. Oke, kali ini kita akan setkan angle-nya. Oke, setkan angle, tekan next,
and then kita setkannya seperti ini, angle, enter, buka kurungan, slice initial x, slice initial y, touch dot x, touch dot y. Tutup kurungan. So angle dan ikut nih ya, tekan done. Oke. So bila kita sudah setkan angle, bezanya adalah apabila kita set test play, bila kita set macam ni, begini, dia akan setkan angle lah. Tapi masih belum kemas. So kita perlu lagi buat another action lagi. Add action, tekan system, tekan next. Kita akan set value, tekan next. Variables dia adalah slice initial x. Value dia kita setkan kepada touch.x. Okay. Done. And then kita akan buat juga yang benda yang sama. Kita copy ni, kita paste. Tapi tukar kita punya variables pergi y. Yang ni kita tukar pergi y. Done. Okay. Coba kita lihat. Play. Ada kemas sedikit sudah. Tetapi gambar slice ni tidak hilang. So, kita perlu, lepas dia slice, kita perlu hilangkan dia. Okay, so kita akan add action. Kita akan set system. Akan wait. Tunggu. Selama 0.25. Tekan done. Akan wait pada 0.25. Barulah kita akan setkan slice tersebut destroy. Destroy maksudnya hilanglah ya. Destroy, hancur, dan dia hilang dalam game tersebut. So, bila kita test play game kita, slice, nice. So, dia hilang sudah. Itu maksudnya. Next, kita akan tambahkan objek. Objek dalam kita punya gula-gula tu masuk dalam box lah. Alright. Kita pergi tekan layout 1. Right click, insert new object, dan kita pilih sprite. Dan di sini kita akan namakan dia sebagai win. Win, how to win this game lah kan. Kita klik di mana-mana ni, and then kita tekan load an image point, image folder, and then kita masukkan gambar box. Okay. Box open dahulu, kita open, bagi masuk, and then kita bagi dia open di dalam animation, okay, namanya. And then kita akan tambah lagi duplicate. Kita akan namakan dia sebagai close. Alright, so ini klik, kita akan load image, kita ambil box yang close, box close, okay, kan okay. Right, so ini tutup, dan open animation adalah buka. Okay, so tekan X sahaja. And then box ni kita boleh kecilkan sedikit, tekan shift, and then bagi dia betul-betul di atas lah, macam tu, seperti ini, lebih kurang. So bila kita tekan play, belum ada apa-apa berlaku sebab kita belum setkan anything yet. Okay, so ini mungkin saya boleh kasih bagi dia Z order pergi top, macam tu je lah. Okay, sebelum kita setkan behavior kepada ini di event sheet, dia punya fungsi, kita akan tambah dahulu karakter kita, insert new object, tekan sprite, dan kita namakan karakter sajalah, simple. Tekan insert, dan kita klik mana-mana untuk open the animation editor. Okay, so ini kita akan masukkan gambar player kita. So ini just dia punya background lah, background kalau menang atau kalah macam tu. Ini adalah backgroundnya. Kita akan kita buka dulu. Okay, nampak. So dia ada beberapa, ada 3 jenis animation. Kita akan set ideal. Kita right click, duplicate dia, namakan ini sebagai win, enter.
right click lagi, duplicate, namakan dia sebagai loose. Oke, so ideal kita akan pilih number 3 sahaja. So yang ini kita delete. So ini adalah ideal situation. So kalau dia win, kita akan pilih 0 dan 1 punya frame lah. Oke, so number 2 kita delete, this one kita delete. And then tekan win balik, kita akan setkan loop kepada animation tersebut, so that bila kita tekan preview, dia seperti winning lah, menang macam tu. Okay, and then kalau lose, kita akan pilih number 2 punya frame. So kita padam 0, 1 sama ini. So ini adalah kalau dia lose. Tekan X untuk pergi ke sini dan kita bawa karakter kita ke tepi lah, di sini dia. Okay, so remember kita ada animation, kita sudah setkan ideal untuk ni karakter, win dan juga lose. So dia ada 3. Okay, so bagi game, untuk bagi dia berfungsi dan hidup karakter tersebut, sebab kalau kita tekan play sekarang tidak ada apa-apa berlaku, even ini sama juga kotak ni tidak ada apa-apa berlaku sebab kita belum setkan event sheet kita. Okay, so kita akan pergi ke event sheet dan tekan add event untuk buat event ke-8. Di sini kita akan setkan candy. Okay, apabila candy is overlapping with another object, apabila candy itu terkena dengan objek box kita yaitu win. Okay, dan so dia akan add action, kita akan setkan win nih yang box kita tuh, set animation, tekan next, dia akan close. Kan kita ada masukkan kan animation close tersebut, tekan done. Alright, bila kita tekan play, dia sudah close. Seperti itulah maksudnya. Oke, tetapi kita mahu dia nampak macam, kalau kita play, dia masuk dalam kotak tersebut. Kita set dahulu add action karakter kita. Apabila dia terkena dengan kotak tersebut, kita set animation, dia animation win. Oke, tekan done. And then add action lagi, candy tersebut dia akan destroy, hilang, lepas kena dengan objek win tersebut. Bila kita test play, kita tengok berlaku betulkah tidak. Alright, so sudah masuk close, and then ini karakter kita dia win. Okay, so kita akan set dia punya restart lah. Apabila dia menang, kita akan, sebab game ni kita akan secara basic saja, so saya akan tunjukkan secara asasnya lah. So sistem kita akan wait 3 saat, kemudian add action system, dia akan restart layout. Oke, restart layout. Oke, bila kita tekan play, masuk, tunggu 3 saat, dia akan restart kembali. Oke, alright, so kita pergi ke layout 1 kembali. Sekarang ni saya akan pergi tepi sikit lah. Oke, sebab terkena tadi tu. Bila kita tekan play, testing dahulu. Alright, klik. Alright, dia jatuh. Sudah, oke, sudah. Oke, now bila kita akan setkan ada teks di sini, apabila masuk, dia akan keluarkan you win di area ni. So, bagaimana nak setkan dia akan keluarkan you win di sini? Apabila Anda menang, kamu just right click, insert new object, kita pilih cari text. Oke, text, dan kamu namakan dia sebagai you win lah. You win. Tekan insert, tekan play, tekan di sini, and then kita just typekan di bahagian properties di bawah nih. Oke, text kita namakan dia sebagai you win. Oke, dan dia akan keluar macam ni. So kita boleh besarkan dia maybe 35 terus. Oke, boleh.
and then maybe kita boleh tukarkan font dia. Di sini kamu just klik kembali, then pergi pilih this one pun boleh, and then kasih bagi bold dia. Color kita boleh setkan warna merah, tengok, okay. And then kita boleh letakkan dia di dalam center, okay. Origin pun center. Okay, so dia di sini. Kita nak dia muncul di sini. So bila kita tekan play sekarang ni, dia sentiasa keluar. Kita mahu dia keluar masa kita berjaya masukkan benda ni, candy ni di dalam kotak. So caranya adalah klik gambar teks ni, and then kamu scroll ke bawah, kamu tekan untick this one, initial visible. Maksudnya kalau initially ini tidak muncul lah. Bila kita tekan play, tidak ada muncul. Kita yang akan setkan di event sheet di mana dia perlu muncul. So di sini kita pada event 8 kita akan add action. Kita akan setkan teks tersebut, you win text nih. Kita akan set visible, okay? Set visible, tekan next, dia akan visible dan di bahagian naik atas sedikit, di sinilah masuk candy destroy visible, okay? So bila kita test play, kita tengok betulkah tidak. Masuk, you win, kan? So dia akan restart kembali lah game tersebut. Okay, so kalau kita setkan you lose ataupun try again pun boleh. Kita pergi ke layout 1 kembali, right click, ataupun kita just clone gambar ni, right click, clone object, klik. Tapi ini kita namakan dia sebagai try again, enter, and then teks ni kita boleh ubah juga di sini, try again, okay. So ini lain sedikit gambar, kita panjangkan, okay. Sama juga kita akan bawa pergi ke tengah dan setkan dia initially visible, okay. So dia dua-dua kita tidak nampak, dan pergi ke event sheet kembali. So sekarang kita akan buat event baru, add event untuk event ke-9, di mana kita setkan kalau candy tersebut dia terjatuh ataupun is outside the layout, terkeluar daripada landasan lah, daripada game tersebut. Apa yang akan berlaku adalah kita akan setkan karakter kita, this one, karakter kita set animasi, dia akan animasi lose, kalah. Okay, and then kita boleh setkan apa ni, add action. Kita akan keluarkan try again punya gambar, text, set visible, penglihatan tersebut, dia akan keluarlah, okay. Dan kita akan select this one, copy, paste-nya. Jadi maksudnya apabila candy ini dia terkeluar daripada landasan, karakter akan set animasi loose, dan perkataan try again akan keluar, dan sistem akan set kepada dalam 3 saat dia akan restart kembali layout tersebut. So bila kita tekan play, okay, so let's say lah kita akan keluarkan dia jatuh. So dia akan karakter kita akan loose, dan dia akan mengeluarkan perkataan try again. Simple kan? So ini kita last step adalah kita just kasih bagi dia kemas lah. Karakter kita akan kita akan pergi ke event pertama, dan add action kita akan setkan karakter kita pada permulaan animasi, set animation dia dalam bentuk ideal, yaitu setiap berdiri lah, okay. Dan add action lagi, itu box kita win pada permulaan layout, set animation dia kita akan setkan dia sentiasa open, okay. Dan alright,
So basically untuk cut the rope nih dia sangat simple, dan kamu boleh belajar juga tes dia punya sistem nih, sebab dia pendek sahaja, eventnya sampai 9 sahaja. So kamu boleh tes one by one, kamu boleh tes panjangkan kamu punya tali, sambung semua tersebut, just clone dia. Try eksperimen game nih, memang best, dan kamu boleh diversify dia. Ini saya tunjuk secara asas sahaja. It's up to you bagaimana kamu nak setkan as your own version lah. So ini kalau dia masuk, you win. Tapi kalau dia terkeluar daripada landasan, kalah. Begitu saja. So ini adalah asasnya, dan kamu tidak perlu buat coding pun untuk ini. Dan saya nak ajar cara-cara nak savekan kamu punya project. Kamu just tekan save project, and then dia akan keluar di mana kamu nak save. Kamu just, dia akan save as a type construct tree single file type lah. So kamu just type kamu punya cut the rope project. Oke, saya akan save di desktop, tekan save saja. Seperti itu. Oke, dia akan save. Dan let's say kalau saya akan, maybe saya bagi X lah. Oke, kita kembali nak masuk atau sambung balik game kamu just pergi ke editor.construct.net, kamu pergi ke construct tree kembali, game software kamu, dan make sure kamu login dahulu. Tetapi kalau pakai free account pun tidak menjadi masalah, sebab game ni event dia pendek saja. So kamu boleh pakai free account saja pun boleh. Oke, cara nak open project kamu adalah just tekan open ni, dan open from file. Kamu cari kamu punya project tersebut, tekan open kembali, dan voila, dia akan keluar seperti inilah. Oke, another things kita boleh tambah actually adalah behavior kepada cloud tersebut. So tekan behavior, add new behavior, kita boleh setkan sign. Mana sign tersebut? Sign, oke. Apa yang boleh berlaku dengan sign? So cut yang sign behavior ni seperti ini. Bila kita tekan play, apa yang berlaku actually dia sedang ada pergerakan ni lah. Tetapi kalau terlalu laju, nampak macam tidak natural background kamu boleh ubahkan dia punya di sini maybe 20. Kita tes, tekan play. Nah, so nampak tu. So actually dalam kamu punya game, background game ni, kamu boleh tambah burung ke di sini. Background dia macam seperti ada pergerakan di belakang tabir, tapi kamu boleh play the game lah. So ini adalah asasnya. Jadi saya harap kamu boleh try buat, use your own version, fahami dia punya cara-cara nak buat, dan kalau kamu dapat buat dan ikut sama-sama, pasti kamu boleh buat game-game yang lain. Oke, so itu sahaja yang saya nak tunjukkan untuk sesi construct tree hari ini, dan ya, selamat mencoba.